23 février 2023. Ici, nous avons installé un portail puissant automatique de 2 tonnes avec un moteur de 2 tonnes. Le moteur est une marque italienne, Roger. Là, il nous présente le moteur. On est encore en phase de définition des travaux. Là, on a la télécommande. On va faire retourner le moteur. On actionne sur la télécommande. Lorsque je vais avancer, c'est que je vais passer par le champ de petits cellules. Le moteur va s'arrêter. Tant que je suis sur le champ de petits cellules, même si j'appuie, donc rien ne se passe. Je quitte sur le champ, j'appuie le bouton. Alors, c'était Buildtech Smart Home. L'installation est terminée. Basta.